Tá Chloe Darby a teachtarsteach fehbhán cheanómat agus inis is dan in atánach anis is bhleachlí a hitse scór a chrathú tá siad go maith inúil sanna dhéanamh agus a bhfuil isagata tíochtach na cican na séire a bheith an dún fós. Well, sinné agus tasúla agus a nachneachí sé sa císin. Agus tá san trach go mar siad na himiróí ag sríoch nóig ar a barc a bheith go mún na gican na séire Roisin Leonard i mithe crínig seo chun Lauren McGee. Buirteach an sanna cisiúd agus bhí techt na chéann san cic séir géalte a réistige Marta Bannick caiise siúd a bheith cuaramach. Agus tá Hannah Turle dolisteach a drón chúil níhí Hannah a thógadh an ceansa. Agus tá Jennifer Dunn a techt trasna an meis sé de bhisneach ché túirt fest na cúil íbí cheartta marrá. An áil mhór grí á Harringtonke. Dírig í héin ó thocrú tréómat ar a glog. Seo chun Jennifer Dunn agus tá sé tití garid agus tá sé is tic sa chearnóig ar an réiteoir. Mairin an ghaileh go fóil. Well, caithí bailíthe clí a brúsús in is ar kickan amach na gailibh níl le gan nóid agus le dul agus caithí siad sellh all arásma tá siad fan fannach sa clíhe seo. Machchan tugaí Nicola Ward. Kick sé géaltaige Hannah Turle. Ní bheith géan dó ar Ward á thógann seo. Cínig gur chaidir an chluthe cearú ceannis le puinte an uirig. Tá siad puinte chun tosaigh inis. Aspaile, san áard chathir, I gcuine bhanán na háard chathir ach cuirí ile éireann. Cheaptaine na fiad faoi bucht ar bhleaclia, agus féidir bucht ar éondrám. Níl sé thart fós má tá gáineomat, agus táscut go grothuigh bhleaclia deisiúáin eile, luanú má. Séir níl aonseig, amachchan tugaí Nicola Ward agus Hannah Turle, Bert chaiscíoch, tríon bhean lán na Bertacá. Kick séir den gailibh. Agus agus sin bua allhór fanna Nicola Ward an nuair sin an cuareach sin a drí féin agus Hannah Turle agus í a bhrúsúsaí Haran línan sin ach nuair atá trocha second na nóis fágaí glíthe is í Emery cosúla Nicola Ward bhfuil tú gurí le bhéir an léthirt ceannareacht atá léirithe cí go dtí seo tá si ag seaú suas agus tá si ag lár an léithirs nuair tá si dí. Nis bhís a caintear chluthe a bhainisteú, well, tá si tucha tréachta, Caffrey agus Turle. Is mó chluthe buirteacha atara, is mó sáineann ar áidir ach caiise teachtas ceann atá casta go leor an soris. Sa chluthe cearú ceannis agus má bhí locht bhleaclia economís túisce tá locht tacaíochta leis an gailibh. Nis úna bhí eile teachtasteach ar I barc den gailibh agus ibrí fethe ceithir sní Emily Gavin nó an I míle stocha be cheartta rá. Bhleaclia ar an dé deirigin sa agus Nicola Ward ina seaamhtá minúil éagnacht a chuid na gailí a fágan na páirce. Weil Caiscíigh faigh an uileghine an sa tránóna. Nuamat gaile, buirte fada a lehéad a gháige Jennifer Dunn. Seachadí Caffrey. An slúanis ar a Maricini. Chalís dintar Chiomh O'Connor. An gailibh ar fadtá Abby Shields fiú I le na gailí inis. Tócar rístan sa ge Chiomh O'Connor. Glúiseacht an sco I ge Chiomh. Caig an gailibh gan kick séir a géile frab sin fel fé góir in. Frab sin fel faoi gó. Well, kick séir den gailibh corcinúnach an féile hanis neomut a churdíomh I sellh na pelle. Amachchan sa Mary Ann Jordan, ógánach, isteachchan sa I Lár Slí, deacreachtaíonn sa ge Maeve Walsh, agus tá kick séir na cuine. Is an éigen is féidir an teanna sa hasamh.
Stop an clogger san réiteoir. Éistíonn an clog leis. Nicola Ward. Agus an réiteoir a réist camera an éfachtach tan ón a míú go chéan chinne. Sinead Goldrick. Gascíoch na Australia. Gascíoch na Héireann. Cata Fáca tá sé fachtaige Goldrick. Sucha second inis idir glog. Tá clog an na chola. Níl aon gígs dá mígs as a glog táinis. An a dóg séitig an réiteoir go chéine a fiochan ar héamas Malbheill. Isteach nó amach nó an arde. An Jenny Thurl Kicksair de Vlaclia agus Hannah Tyrrell a bhuaig craobh na sé náisiún namely an ohin le maná rugadh na Héireann. Tá deisin sa hanisike a hút go dtí na kickan na saoire. Buaig isteach aige Hannah a túring de stig. Tá siad sa chearnóig. Kicksair amach idir Séamus Mulvihill. Agus a bhfuil an gasca céanna dianta ag maná na Galí. Tá begáinín beag am a fós. An gasca íon na fir. An teachtan Chicata. Seán a Hines inis. Cúpla pass. Tá an taction dianta gan Malibh. Tá an tíorthar ina chúiseacht. Na fir agus na maná. Taca go Blacklia. Blacklia chuir do ghriim seoil be curí nua in éirnim líana againn. Bhí sé sin chó cróga agus chó drama túil de haspáanta agus do chluthe agus a chnic mar le fada náimar Gallagher. Lu sin é agus caiithmé rá gurú sé tuilte acu athanúir a fuair bailithe clí a scór hanig siad rás le freigra. Coní siad fanní an clíthir ar fád cheas na ceanirí suas ar bhí siad a dhí hanig na honna an farc agus rinne siad an defriocht caiithmé rá gurú an bua seo go hamlan tuilte an Gaillimh. Well, ard chórach ar fad na deora le himróí Blacklia curí úntacha agus tuca siad son a réist ach mar a deirm tá an Gaillimh tacathe agus tá an bhó cura a tharáhaing sa acu is beag a cheap greibh sin dianta. Tá me féchan síos ar bharníomh réna ná bí caintear chlab go clúise bheith ar gine ach sin bua tháineadar agus iad chundéigh go riomhinnig sa chléir a tháineadar hanáis agus an cúil sin aige ífa óúirc a bhuaig dóibhar deire híre agus de bhí bíntse na Galí ní séfachtaí ach sé críoch agus deirnamart go mbeidh an Gaillimh le corcaig trí seachtaigh an Gaillimh héna dó díog ige áclia.